Islame, Islam dórmoye hár ek muslim maiyafuaroré forda foroz gorí diyé. Fottíek muslim maiyafuaroré forda gorón, híjab foron foroz. Forda ebadot. Forda cúdu cúndorjo ba jamalot noó. Forda ebadot. Forda estail noó. Ei forda, ei híjab foridot, híjab forda fecon noó. Híjab, ei forda hícmot ar iffot. Híjab forda modeling ar estailing noó. Forda, ei híjab en Islam. E forda, e híjab adunikota noó. Híjab córiyot, híjab ibadot, híjab sakafot, híjab carafot, híjab foridot, híjab hícmot, híjab iffot, híjab akhlak, híjab Islam. E óilde forda, e óilde híjab. Honó hoor findá híjab óibolla, honó burhá, Islame hoiyé dé héinla burhá óibolla, héinla híjab óibolla, honó libas, muslim romonir, muslim maiyafuar forda óibolla, hé libas, hé hoor, hé fucakot muktasor babe, cóngkipto baiccát añcthoán corot eksáte táa foribó. Hoor híanot, fucak híbat eksáte, ek fúañti añcthoán corto táa foribó. Tói hoor híba, fucak híba forda óibo dé, híjab óibo dé. Zodi e añcthoán cortor bútottún honó ekkán zodi hom táke dé óite gile, honó ekkán zodi ulda faza dé óite gile, hoor híba, fucak híba forda, híjab noóibo. Islame hoiyé dé, Islame foroz gorí diyé dé, hé forda, hé fucak híba noóibo. Híjab ar forda, yíanor mani óilde añçal rakón. Forfurúcor nozorottún, forfurúcor oinno morotfuaindor dricthittún uggúa muslim maiyafuaye nizoré luwai rakón, e óilde forda. Ar moksód óilde fordar uggúa muslim maiyafuaye nizor iffot, nizor taharot, nizor cótitto, nizor fobitrotaré, nizor córiloré rokká gorón, e óilde target. Ze añcthoán cort, ze añcthoán zabet, ze añcthoán kanun eksáte fucak ba hooror bútore faa gile, híba forda óibo, híba híjab óibo, híin óilde foóila, ekkán óilde, foóila corto óilde, hoor hían, fucak híba, maiyafuar guñça córiloré zafai raké dé, dháki raké dé, luwai raké dé, héen ówa foribó. Ordek noó, guñça córil, cómpurno córiloré dháki raké dé, zafai raké dé, kulaibó dé, héen ówa foribó. Yían foóila corot. Allah subhanahu wa taalaye e bicóye Kuranor mazé hoódde, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. E ayator mazé jalabib lofz estemal goijjé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore Allaye order goijjé dé, "Ó nobi, tuáñr bouaindóre ar tamam muslim maiyafuainde zeno tarár córilore jalabib diyaré dháki raké." Jalabib híba Imam Kurtubi rahimahullahu taala hoódde, eén hoor, ze hoore niki guñça córilore zafai raké, guñça córilore dháki rakíbo, matáttu loti thek foijjonto dháki rakíbo. Ibáre hoódde jalabib ba jilbab. Tóile foóila corto óilde, hoor híyan, fucak híyan, guñça córilore zafai rakíbo dé, dháki rakíbo dé, guñça córilolla kulaibó dé, héen ówa foribó. Ek nombor corto. Dui nombor corto óilde, hé hoor híbat, hé fucak híbar mazé honó zinat, honó cúndorjo, honó akorcón, honó rong dhong, honó fúlmul, honó zakzomok tái no faribó. Kiliyar, kilin, sáf ówa foribó. Ek rongor ówa foribó. E fucak íbar mazé honó zinot, honó cúndor, honó rong dhong, honó akorcón, honó zakzomok tái no faribó. Kiliyar ek rongor ówa foribó. Rong zibá ektiyar goijjé ba hala rong zibá agottú lóti zana asé, e rong híba ówa foribó. Kiyólla? Forda yián gorá foredde, híkka forfurúc óle suk no dibólla. Híkka manúic óle no saibólla. Ehón zodi hoóror ottí e doronor fashion design style goríle, rong dhong goríle, fúlmul tulíle, maincé tó bout durot durot ikká saibó. Allah subhanahu wa taala e Kuranor mazé ibda mana goijjé. Ibda mani óilde dahón. Eén gorí aré hoóroré findón zeno nizor cúndorjor uzu maincé saibó, fúçi uçibó. Allah ki hoiyé? ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، إلا ما ظهر منها. E óilde Allah subhanahu wa taalar bani. Kuranor mazé ibda nicéd goijjé. Ibda mani prokac gorón, fashion meshon gorí, style mestyle gorí, fúl tul tuliyaré, rong dhong goríyaré, héndilla zinot diyaré, cúndor goríyaré, zodi hoór íba findídde óito gile, forda yían goródde óito gile, maincé tó saibó, yían nicéd Kuranor mazé. Allah Kuranor mazé ki hoiyé? Mana goijjé de éle, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jaheli zugor maiyafuainde ze rong dhong goríyaré, zakzomok goríyaré, fúl tul tuliyaré, rong borongor hoór findiyaré, bair óito héndilla gorí bair no óiyo. Allah subhanahu wa taala nicéd goijjé. Tóile forda ba hoór íbar mazé honó zinot, honó cúndorjo, honó akorcón lage de, ba héndilla honó suk zade, héndilla honó zakzomok, héndilla honó fúlmul tái no faribó. Yían dui nombor corto. Tin nombor corto óilde hoór híba wase, dhila dhala ówa foribó. Tight ói no faribó, tight fit ói no faribó, dhila dhala ówa foribó. Tight fit óile forda goittó óide yían tá furanor, maiyafuar córilor ongo bongo buzá zaibó. Dhuá fúli uçibó, rang fúli uçibó, córilor bibinno dik fúli uçibó. Tóile ze somosto manúcor ontoror mazé ocúk asé, ocústo monor manúc zin asé, ítara thíki aró kothín bábe saibó. Hétolla tin nombor corto óilde, hoór íba tight fit ói no faribó, dhila dhala ówa foribó. Ekkana gorí aré dhoóñr ówa foribó, dhila dhala ówa foribó. Usama bin Zaid radiyallahu anhure Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa kipti hoór diyé. Zibá niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore Dahiyatul Kalbiye diyé. Tó Nobijiye hoódde, Usama, añí tuáñre uggúa hoór dilam de íba ki goijjó? Usama radiyallahu anhu hoódde, añí íba añár bouwore diyí findibálla. Tó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hoódde, tóile tor bouwore hoóde, tuáñr bouwore hoibá de, hoór íba ekka tight no fán, ekka bútottun arekka muthá kissú diyaré, ekka hoór boro gorí felibálla. Zeno Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, أخاف أن تصف حجم عظامها. Hoór íba zodi tuñí héen gorí tuáñr bou no foródde óito gile, íbar córilor ongo ókkol fúli uçibó, yían añáttu bói lager. Tóile tin nombor corto óilde, hoór íba dhila dhala ówa foribó, tight fit ói no faribó. Sair nombor corot óilde, sair nombor niyom ba kanun óilde, e hoór íba, e focák íbar mazé táa foribó de, hoór híba hálka fatla no ówa foribó. Muthá ówa foribó, muthá, muthá hoór. Hálka fatla no ówa foribó. Eilla hálka fatla, ze hálka fatla ónor harone maiyafuar rong buzá zaibó, nak buzá zaibó, nakor rong, siyárar rong, bade mukor samrar rong, córilor oñlor átor rong, ziín asé iín fúliyo rong dehá zaibó, rong buzá zaibó. Rong hoilla onubób gorá zaibó de, eén fatla hálka no ówa foribó. Muthá ówa foribó. Muthá ówa foribó. Abu Hurairah radiyallahu anhu hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame jahannomi kissú maiyafuaindor bornona dite zaiyóre hoiyé de, نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات. Jahannomi ókkolor bútottun eén kissú maiyafuain zitara hoór fintó thíki, ítara hoóror name hoór fintó de, lekin tara hákikotor mazé lendhai aiccé. Tarár hoór íba hoór hoó no zaito, tarár forda íbar forda hoó no zaito. Ze somosto maiyafuainde hásín kiyólla goittó de, oinno furúc fuaindor uzuttú taráre cúndor lage fán, otóba oinno furúc fuaindor monoré tarár ikká firai aníbolla, sukóre tarár ikká firai aníbolla, hé targete tará hásín goré de, héen kissú maiyafuaindor bornona diyé jahannomor mazé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoiyé de maiyafuaindor somporke, لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Ítara jonnotot dhúki no faribó, tarálla bóli jonnot nicéd, tará jonnotor honó cúgran, cúgondi faito no. Tóile Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu taala ye hoódde, e hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ó maiyafuaindor hotá hoiyé de, ze maiyafuain ókkole hálka hoór finde, bicí fatla hoór finde, ze fatla hoóror harone rong, tarár rong kemon em fúli uiththé, hén buzá giyé. Rong buzá giyé, ítara córilor rong ki buzá giyé, hén fatla hoór finde hétolla. Ítara كاسيات بالاسم عاريات في الحقيقة. Hítara forda zin finde, inde namor forda, hamor forda no. Hamor forda no. E óilde sair nombor corto. Ki? Hoór híba dhañra ówa foribó, eén fatla no ówa foribó, ze fatla ónor harone córilor rong buzá zaibó, eén fatla ói no faribó. Fañs nombor corot óilde, hoor híbar mazé ator cúgondi, gran, kúcbo, ín no táa foribó. Hoor íba mutayyab, muattar, kúcbo wala no ówa foribó, hooror mazé kúcbo no bore de, kúcbo no de de, héen ówa foribó, toi íba foroz óibo de, héen ówa foroz óibo de. Abu Musa al-Ash'ari hádis mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا منها ريحها فهي زانية." Honó uggwá maiyafua zodi córilor mazé ba hooror mazé kúcbo lagaiyóre góttu bair óiye, maincé kúcbo faibolla, kúcbo faibar niyote, maincé gran faibar niyote góttu bair óiye, maiyafua íba zenakari maiyafua, maiyafua íba zenakari maiyafua. Ki kothin hotá Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torfóttu. Etolla hoor zibá findibó fordar name hoor íbar mazé honó ator, honó cúgran, honó cúgondi, honó kúcbo zati kessú no táa foribó. Yián óilde fañs nombor corto. Só nombor corto óilde maiyafua íbaye zibá hoor findibó, hoor híba zeno furuc fuaindor hooror moto no, furuc fuaindor estaile no, furuc fuainde hoor finde de e hoor no, he estaile no. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ليس منا من تشبه بالرجال من النساء ولا من تشبه بالنساء من الرجال." Ze morot fuainde maiyafuaindor hoor finde, maiyafuaindor estaile, maiyafuaindor moto gorí, otóba ze maiyafuainde morot fuaindor hoor finde, morot fuaindor estaile, morot fuaindor moto gorí, in añár ummotor torikar bútottu tará no. Abu Hurairar hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam laanot diye, ki hoiye? Laanot asé de ki? لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجل يلبس لبسة المرأة والمرأة تلبس لبسة الرجل. Ze morot fuaye maiyafuar estaile maiyafuar hoor finde, ba maiyafuaindor torikalo hoor finde, otóba ze maiyafuainde morot fuaindor estaile morot fuaindor hoor finde, inoré Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam laanot diye. Tóile ei ze laanot, ei nicédagga íba góror bútore, góror baire, zeçé óuk goi, furuc fuainde maiyafuaindor estaile maiyafuaindor hoor ba maiyafuain zatiyo, maiyafuaindor hoor zatiyo jinis, otóba honó maiyafuainde furuc fuaindor estaile ba furuc fuaindor hoor ba furuc fuainde finde de zatiyo honó jinis forile, bebohár gorí de gile, finde de gile, tararó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam laanot asé. Tóile só nombor corto óilde, hoor híbar mazé, zibá fordar name hoor findibó ba ze honó hoor, furuc fuaindor hoor, furuc fuaindor estaile, furuc fuaindor moto gorí ar no finda foribó. Sát nombor corto óilde, hoor híba ba zibá fordar name findibó, hoor híba bedeni, bedormi maiyafuaindor hoor no ówa foribó. Zitará Islam dormore no mane, Islam dormor birudde gorí sole, Yohudi, Kiristan, Hindu, Bouddo, Mojus, zedún bedormi ól asé, otóba musolman maiyafuaindor bútore namor musolman ze maiyafuain ókkole Islamor uldha óiyaré Islam birudi gorí sole, hítarar moto, hítarar fucak, hítarar estaile hoor íba no ówa foribó. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من تشبه بقوم فهو منهم." Añár ummotor bútottun honó manúic zodi oinno dormor manúicor moto gorí sole, tarar hácor nocor, e musolman inor hácor nocor tarar fúañti óibo. Abdullah bin Amr bin Asor hádisor mazé asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame íba kissú hoor findil, hoor in oinno decor hoor, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam fera hoiyé de ki, hoor in tuñí no findo, "إن هذه من ثياب الكفار فلا تلبسها." In kafer ókkole fore de, kafer ókkolor estailor hoor, tuñí in no finde hoi nicéd goijjé. Tóile sát nombor corto óilde ki, hoor zibá maiyafua íba findibó, íba bedormi maiyafuaindor hoor no ówa foribó, tarar estaile no ówa foribó, tarar dizaine no ówa foribó, tarar torikale no ówa foribó. Ancto nombor corto óilde, hoor híba libas shuhra no ówa foribó, libas shuhra. Zibá niki bortoman uncommon hoó, common no, farar mazé available finde de, maincé zibá saiyar obbac asé, zibá beggúne sine no, uncommon, oinno torikar hoor. Ze hoor oinno maincé saibolla, oinno maincóre dahaibolla, oinno maincóre obak goraibolla, fuañijja maiyafuaindore, protibecire ba oinno maincóre obak goraibolla, tararottún mufakara goribolla, tara saibolla buli hoiyaré, hé torika loi, hé estailor, hé dizainor hoor no ówa foribó. Zibá somazor mazé solasol asé, zibá somazor mazé maincé sai obbosto, sai obbac asé, hé no ówa foribó. Libas shuhra no ówa foribó. Tóile libas shuhra buzá giyé, libas shuhra zibá hádisor mazé nicéd asé, libas shuhra óilde en hoor, en estailor hoor ba en dizainor hoor ba en hoor ze hoor maincé dekíle obak ói zaibó, maincé dekíle saibó, barbar firi saibó, maincóttu tara nai, manúicottún hái hái ai zaibói. Manúic ikká barbar saibó gono gono. Endilla hoor, en uncommon hoor, en no mile de hoor, endilla hoor no ówa foribó. Ílla hoó no foribó. Abdullah bin Umar radiyallahu anhur hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "من لبس ثوب شهرة في الدنيا ألبسه الله ثوب مذلة يوم القيامة ثم ألهب فيه نارا." Ze manúice libas cuhura findibó, manúicore obak goríbolla, manúicottún omil de hén jinis, manúicor hañsé mochúr óibolla, manúicor hañsé prosiddó óibolla, manúicor muke muke ói zagói de, éilla hoór, hé dizain hoór, hé estail honó hoór findibó, manúic íbare kiyamotor din Allah subhanahu wa taala beizzotor hoór findibó, ar hoór íbar mazé jahannamor oin zolibó. Tóile e anctowán corto, e anctowán corto eksáte zodi honó hoóror bútore, honó fordar bútore faa za de óite gile, tohón íba muslim maiyafuar fucák óibo, tohón íba forda óibo, tohón íba hijab óibo de. Ki ki? Ek nombor, hoór íba guñça córilore dháke de héen ówa foribó, bornona diya giyé. Dui nombor, hoór íbar bútore honó zinot, honó estail, honó rong dhong, honó fulmul, honó añka uñka tái no faribó, bornona diya giyé. Tin nombor mazé óilde hoór íba dhila dhala ówa foribó, tight fit ówa ói no faribó, bornona diya giyé. Sair nombor mazé óilde hoór íba muta ówa foribó, eén fatol no ówa foribó, ze fatol ónor haroné rong buzá zai, bornona diya giyé. Fañs nombor mazé óilde hoór íbar mazé honó kúcbu, honó cúgran, honó cúgondi bebohár no gora foribó, bornona diya giyé. Sói nombor mazé óilde hoór íba furúc fuaindor estaile, furúc fuaindor hoór, furúc fuaindor moto, furúc fuaindor torikar uore no ówa foribó, bornona diya giyé. Sát nombor mazé óilde hoór íba kafer maiyafuain, bedórmi maiyafuain, bedini maiyafuain, Islam birodí maiyafuaindor hoór no ówa foribó, hé estaile no ówa foribó, hé torikar no ówa foribó, bornona diya giyé. Last ebong ancto nombor óilde hoór íba libas cuhura no ówa foribó, prosiddó de, mochúr ói zagói de, maincór muke muke ói zagói de, manúic obak ói zagói de, manúic barbar saibó de, éilla hoór no ówa foribó. E óilde anctowán corto. Iín eksáte zodi honó hoórot, honó fucákot, honó zinisot, libasot faa za de óite gile, tohón íba muslim maiyafuar hoór, tohón íba muslim maiyafuar hijab, tohón íba muslim maiyafuar forda.